cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob look, babe! Just rhywbeth bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Helo! Helo! Helo bawb! Ho ho ho! Ho ho ho! A chyfarchion yr oil. Oh yeah, pob chyfarchion i chi a'ch teulu. Yeah, a hefyd, pob look. Croeso i pob look, babe. Pob croeso i pob look, babe. Pen o dau. Pen o da! What a launch, Back at it babe. again! What a launch. Fi'n gwybod, ni jyst methu cael digon. Yeah. Ys yw'n wythnos i di bod ta? Really nice. Mae just mor brysur ar y fynydd yn dydi. Ond na, mae wedi bod yn really good. Nes i fynd draw i aros gyda reich dros y penwythnos. Lush. Brysta. And second home ti? Second home fi. Yeah. gyda hi a tair housemate hi. Sydd i gyd mor nice. Mae'n mor lush. Fi'n really hoffi mynd yna. Wyt ti? Fi'n really Ydy fel hoffi mynd ti nôl i'r your youth? Kind of, yeah. Fi'n teimlo fel... Mae'n rhywbeth really fel camaraderie am e. Cos mae Rach yn 30 a wedyn mae'r lleill yn sort of fel late 20s vibe. A mae'n just fel... It's like a sisterhood. Mae'n mor lovely. Yeah. Yeah, mae'n really cute. So, yeah. Fi, achos, fel nes i wein, fi yn barod i gorffen gwaith fel wythnos yn ôl. Fi yn barod yn fel ddim yn gwybod pa diwrnod yw e. So I couldn't tell you be fi'n neud os yr wythnos diwethaf yma, ond fi wedi bod yn flat out pob diwrnod rhywbeth. Yeah. Don't know what. Yn neud clips i hwn. Yeah, actually. Mainly. Gweithio i ti. Ti nawr yw boss fi. I ni. Lle mae arian fi. I ni. O, ni'n neud dim arian o hwn. So for the joy. Os yn nhw, ni'n hemorrhage arian. Ar fel mics. Fi fynd i dechrau charge o mileage i ti. Gyrru'r holl ffordd o bar i fan hyn. Fi mor excited am Rhain. A fi? Okay, well again, it's an audio medium. Oh yeah, sorry. Guys, pawb sy'n gwrando. Okay, but ASMR. Ar fy mhenni, Catrin Hibbert, fan hyn, mae gen i band gwallt, mae Cadw roi fi gyda coed yn Nadolig arno fe, a mae'n fel tinsely, a mae'n... Nath hi reluctantly... Wel, nath hi ddim hyd yn oed roi fy mlaen ar ei hun, nes i roi da ar pen hi, cos hi ddim eisiau gwisgo fe. Dwi ddim quite stale fi, ond fi... It's stale nib. It's about Christmas, Catrin. I know, ond fi ddim yn fel that shiny. Ti'n gwybod? Oh, okay. Yeah. Yeah, exactly. Ti'n fel... Fi'n gwisgo fel Cris bejeweled. Yeah, mae'n fel full diamante dros y llywysau i gyd. Fi yn Christmas era fi, so... Mae'n gorgeous. Ti wastad yn Christmas era ti? Oh, yeah, true. Na, question. Oh. Sorry. Oi, ti wastad yn Christmas era ti? Ydw, fi'n licio rhoi. Okay. Fel rhaiol. Not what I heard. Anyway. Dyma Catrin Morris, dyma un headband fi. Dyn ni nawr yn ASMR podcast. Oh my god, ni ddim. Imagine, pwy sy'n gwrando ar hwnni ymlacio? Het Santa coch, lovely. Yeah. Efo fy ngwallt. Sequins. Yeah. Coch, yeah. Be yw plans ti dros y dolyg? Ti'n mynd i weld teulu, rei, gyda Rach? Ydw, okay, so, plan. Mae Rach yn dod drafod yn heno. Okay. Plan. Ar noson Nadolig, fi a Rach yn mynd i baratoi couple of snacks yn that. Snacks? Ni'n mynd i fod yn neud festive sausage rolls a fel brownies a stuff like hynna. Anyway, wedyn ni'n mynd draw i tŷ rhieni fi. Dyn nhw ddim yn byw rhy bell. So, fi di dechrau gwisgo, this is my update for the week, Catrin, achos fi methu cofio beth fi actually wedi wneud. Fi di dechrau gwisgo nasal strips i gysgu. Oh my god. Sexy. Newid bywyd fi. Genuine. Fel, mae troi'n fi, so pan fi'n rhoi nhw mlaen, maen nhw jyst yn sticky fan hyn, a mae troi'n ti jyst fath yn mynd fel hwnna. Ond mae'r maint o air sydd yn mynd mewn i ysgyfaint fi, just trwy defnyddio'r nasal strips yma. Wow. Serious? Oedd gwallt Sam bron o fel billowing in the wind pob tro ni'n anadlu allan. Fel fan. Ond, honestly... Rwy'n edrych o nostrils ti, mae'n really fel rude fixation, nice. Ie, maen nhw wedi newid bywyd fi. Wel, dim bywyd fi, cwsg fi. Bys y ti'n argymell nhw? O, ie.
Ie. Wel, ti'n gweithio mas, so mae yna 10 strip mewn box, a mae yna fel £4.50 neu rhywbeth yn Tesco. Other brands are available. A so os ni'n cael un pob nos am flwyddyn, bys fe'n costio fel £130. £130 am, decent noson o gwsg. Pretty good. Okay. So dyna update fi. So ti'n meddwl bod yn benefit i ti ddim just Sam? Pam bys fe'n benefit i Sam? I don't know, ti'n chwarae neu rhywbeth? Na. Oh. Fi ddim yn chwernu, fi just gyda rubbish airflow. Okay. Yeah. Fi wedi clywed, mae sut ti'n dweud e? In vogue, on vogue, On ar hyn o bryd. Mae vogue, pawb yn siarad amdano trendy. mae'n trend, Yeah. mae'n chic, i gael gwisgo nasal fe. strips. Mae'n trendy. Mae'n trendy. I don't know, fi ddim yn meddwl bod fi'n chwrnu. Mae un person di dweud bod fi, ond I think oedd hwnna'n fel anadlu mor drwm to the point ble oedd y bron yn sôn o fel chwrnu, which fi ddim yn meddwl sydd un peth. Ond os dim ond un person sydd wedi gweud e. Yeah, true. Dim ond based ar un. Falle, oedd ti wedi yfed lot o'r noson yna? Na. O'n i mewn... Falle oedd ti just ddim yn fel licio ti ac oedd hwnna fel way out hi. Wel na, oedd ddim even fel hwnna, really. Oedd, ti eisiau gwybod beth oedd... Please, expand. O'n i llynedd di mynd i deithio i Cambodia, Vietnam. A pan o'n i yn Vietnam, gyda fel tour group G-Adventures, oedd yn awesome. Ond un dyn nhw, nath fi a'r merched arall oedd ar y trip penderfynu mynd i'r spa yma. Cos o'n i wedi bod yn sort of... cysgu mewn llefydd hollol iawn, ond fel... O'n i just eisiau like little Bougie. pinch of luxury. Yeah. A then eitha rhad. Yeah. So, athyn ni fynd fyna, a nathon ni gael massage a facial, a nathon ni split o lan mewn i groups. So, yna fi a ffrind fi Mani, mewn un stafell gyda'n gilydd. A oedd hi fel di dweud, pan o'n i'n cael y facial, o'n i wedi cwmpo i gysgu. A o'n i'n cofio bod yn really relaxed, ond fi ddim yn cofio cwmpo i gysgu. A o'n i fel, o'n i ddim gysgu, a oedd hi fel, ia, ti'n chwyrnu. I know. Ond oedd mor, so mae'n obviously oedd yn brofiad mor relaxing. Oh my god, oedd yn stunning. Take me back. Anyway, ble ti dros Nadolig? Sorry. Ble dwi? 1, 2, skip a few. Nos o Nadolig, Creigiau, wedyn... Oh yeah, sorry, no ni. Fi'n cael... Ni'n deffro'n ti mam a dad fi, nos o Nadolig. Cute. Wedyn, fi'n aros fan hyn. Mae Rach yn gyrru lan i Birmingham. Dyna ble mae teulu hi, a wedyn Boxing Day, fi'n gyrru lan at teulu Rach. More about that wedding, though. Okay, fine. Be dwi'n neud? So, dwi yn cael nos o Nadolig mewn efo Sam, gen ni fel Christmas Eve boxing gilydd, cute. Beth sydd yn hwnna? So fel pyjamas newydd, socks, hot chocolate, just rhyw box bydd yn dda i gael ar nos o Nadolig, just i cael cozy night in, ti'n mo? Os na physical box? Yeah. Just about IKEA, like nothing ddim, cheapy, just rhywbeth i roi'r stuff mewn. Ydy'n personalised? Be, box? Yeah. Fi droi enw hi anna fe. Ond mainly achos mae gen ni'r un box, so rhaid fi roi enw hi fel bod ni'n gwybod pain o pain. Mae dych chi box yr un? Yeah. Sweet. A wedyn, diwrnod Nadolig, ewn ni draw i tŷ dad hi. Cute. So bydd dad hi'n cynllunio bwyd ni, bydd ni'n gwario'r noson yna, aros draw. Ydyn nhw wedyn, dyn ni'n mynd i teulu hi, cousins, aunties, uncles. A wedyn diwrnod ar ôl hynna, dyn ni'n cael Nadolig teulu fi. Cute. Ie, mae loads ohono fi, ohono ni yn teulu ni, so mae'n anodd cael pawb at ei gilydd ar un diwrnod. Mae yna blant yn teulu ti, yn dweud? Mae yna dysgu nephews a nieces. Oes, mae gen i 6. 6, ie. Ie, mae yna wastad pob blwyddyn bron, mae yna fel babi newydd neu plentyn newydd sy'n fel dechrau deall be Nadolig a fel yr excitement sydd yn really nice gweld. Ie. Cute. Ie, so fydda nice. Ie, dim babis a plant bach. Na, mae rhai o ffrindiau gorau fi, Kate a Dan, mae dyn nhw twins. 2 a hanner, Dougie a Jude. So cute. So, fi'n mynd draw to nhw gyda anrhaeg, a fi wedi cael slippers bach dinosaur iddyn nhw. Mae'n adorable. So, fydd hwnna'n neis. Sy'n gwybod os nhw digon hynny o bobl sy'n mynd mlaen? Na, ond so fi, controversial, sa'n prynu anrhegion i'r plant. O gwbl. Dim ar achos, mae yna 6 ohonyn nhw. A mae pob un nhw gyda penblwydd a Nadolig. A mae'n lot i ni brynu 6 anrheg i blaen. Especially os mae anrhegion i
blant yn ddrud, ti'n mo? I pay them in edrych ar ôl nhw pan fi'n gallu, so... Fair enough. A fel gallu just mynd on am day out neu rhywbeth? Yeah, exactly. A hefyd, like, I'm the cool auntie, so... There's your present. There's your present. Lovely. Yeah, exciting. Oh, fi'n excited am Nadolig, I must say, cos fel arfer fi ddim. Pam? Fi ddim wedi bod yn excited am Nadolig ys sawl blwyddyn, ys ni'n gweud. Probably achos o fel... Wel, fi ddim wedi bod yn fel massive grinch amdano fe, ond fel... Fi wedi volunteer i weithio loads dros Nadolig, cos o'n i just fel... Be as fi wneud? Yeah, cos o'n i'n neud llai fel... Dim bod ti'n methu joio fe pan ti'n sengl, ond o'n i fel mewn mind space really ddim gret. A pan o'n i gyda rhywun oedd yn mor gymleth bod ni ddim yn mynd i dreulio'r Nadolig gyda'n gilydd, a oedd it was just like, get this over with. O'n i just fel, eisiau fast forward fe. Sydd yn drist a boring, ond... So fydd hwn yn mynd i fod yn Nadolig gorau ti wedi cael mewn... Yn gobeithio. Yeah, fi'n meddwl. Bydd yn really nice fi'n meddwl ysbal. Actually, nes i really joio Nadolig llynedd. Do fe? Yeah, o'n i ddim yn gwybod sut bys yn ni'n teimlo, ond oedd e'n really nice. Oh, God. Ond couple of flynyddoedd cyn, o'n i just bach fel... Yeah, o'n i fel na llynedd, so ni... oh, yeah. Yeah, oedd fi a cyn banner fi, nath ni torri lam yn 2023, ond oedd ni'n dal yn byw efo'n gilydd, achos ni'n berchen ar y tŷ efo'n gilydd. Yeah. A so, nath ni gweld Nadolig, just ni'n dau. A thi gwely am fel 4 gloch. So ni just fel, a ben yn fy hun. Dim presents o gwbl, dim byd. So oedd e'n brutal. A nes i cyginio fel cynio Dolig i'r ddwy ohonyn ni, because obviously I'm not going to make dinner for myself and take my tea. So di ddeud hwnna. So ni di fel gwario oriau, neud y bwyd yma, nath i fita mynd i'r gwely, a wedyn, dyna fe, o'n i fel, Dolig llawen. Yeah, oedd hwnna'n brutal. Ond fi'n lwcus taw dim ond un Dolig shit fi wedi cael, so... Yeah. It's all right then. Yeah, well, fi'n excited am Lenny. Bydd Lenny yn really good. Yeah. So, yeah. Beth sydd wedi bod yn digwydd yn y byd? Os ys dratha? Ti'n sort of, okay, mae'n loads o bethau. Yeah, ni'n methu cyfro popeth yn y podcast o. Na. A frankly, ddim ni yw'r pobl i cyfro stuff mwy dweud. So... Nes ti sôn wrth fi gynharach rhywbeth really scary. Okay, so, ni'n neud y podlediad yma. Ni'n siarad am pa math o bethau ar y podlediad yma. Un peth ni'n siarad am yw perthnasau. So, felly, ni yn benni lan yn siarad am cariadon ni. Dyw cariadon ni ddim yn siarad Cymraeg. So, dim bod ni'n defnyddio hwn fel unrhyw fath o gyfle siarad dan nhw tu ôl i cefn nhw, ond jyst digwydd bod nhw ddim yn gallu deall. O'n ni draw yn cwrdd â cwbl o ffrindiau i Rach nos Wener. Athyn ni lan i Gloucester, well, i Cheltenham. A, oh my god, mae'n dyn nhw babi hefyd, the cutest little baby. Oh, it's just squishy. Mae'n slightly ofni fi, cos mae'n slightly neu fi'n broody. Oh... Ond ta waith. Right, so, oedden ni'n siarad a oedd dy Miles app chat GPT. A ni fel, fi'n talu i gael yr un fel sy'n gallu neud loads mwy na'r un ti'n cael am ddim. A ni fel, pa werth ti'n cael mas o hwnna fe fan? Dyma beth mae fe'n gallu neud. A fel, well, fi'n dynyddio fe i code o apps. A ni fel, okay, fi ddim angen hwnna. A wedyn, oedd e fel, but it can speak like every language. A ni fel, like ddim well Cymraeg. though, cos ni fel, mae'r peth yma gyda Cymraeg, maen nhw wastad way ar ei hôl ni, dydyn. Fel Google Translate, stwff ti'n cymryd blynyddoedd i ddod yn dda. Wel. Na ti fraw, gysi. Achos... Yn i'n gallu trio... Ti'n fi, mae gen i rap. Oce, trio fe. Ti'n byd na i ofyn fel, describe pob big podcast neu rhywbeth. O, na... Ti angen rhoi rhywbeth specific mewn? Wel, beth nath Miles wneud, oedd nath e ddweud fel, I'm speaking to... Mae'n siarad more conversationally gyda'r robot or whatever. A mae fe'n dweud, hey, I'm chatting to this girl and she speaks Welsh, so I want to speak some Welsh with her. A mae hi fel, what would you like to say? A mae fel, oh, you know, I want to ask her if we could maybe meet up and go for a walk and go for some food and maybe she can teach me a little bit of Welsh. A oedd e'n syndod o dda. Oedd hi'n siarad Cymraeg gyda ac yn Americanaidd. Ond dyle ti di gweld llygad Rach yn goleu o lan pan nath hi gwneud cysylltiadau. Un,
un peth mae hi eisiau gwneud yw gallu deall geiriau cyneuon fi. Oh, Nath i ddod i gig nes i chwarae wythnos o blaen, a mae obviously yn gwybod bod fi'n sgwennu am fel hyn bersonasydd o stuff. So, mae hi'n bod yn Google o lyrics o'r un Senorita yma. Jordan, byw enw? Dada fan hyn. Dada fan hyn. Spanish. Senorita. No, that's it. Dwi ddim... Byw e? Dada fan hyn. Mae'n dweud ola guapa yna fe. Oh, ola guapa, that's the one. Ond anyway, fi'n fel, okay, fine am hwnna, ond wedyn ddi fel, I'm going to be able to understand what you say in the pod. Cos fel na mae'n siarad. Ti'n meddwl, fi'n mynd i gofyn? Dos fi gofyn? Tria fe? Be, na i gofyn y Saesneg o fe? Yeah, say... Can you describe... Falle na sgwennu rhag ofyn nhw'n cael yn wrong. So, can you describe the podcast? Fi'n mynd gwybod beth hwnna'n gweithio. Ond nhw'n trio? Yeah. You never know. Never know. Be? Pob Look Babe is a Welsh language podcast that combines humour, pop culture and light-hearted discussions hosted by 2 Welsh-speaking presenters. The show features a mix of personal anecdotes, witty commentary, diolch, and conversation about various topics such as current events, relationships and everyday life. The title, roughly translated to Good Luck Babe, reflects the playful, informal tone of the show. With its accessible and engaging format, Pob Look Babe has gained a following among Welsh speakers following, lol. Diolch bob un ohonoch chi. Particularly those who enjoy a fun conversational style with a touch of local flavour. The hosts often bring a blend of relatability and humour to their discussions, making it popular with listeners who appreciate both the Welsh language and an entertaining take on everyday topics. Ife ti sy'n di sgwennu hwnna? Na, ti sy'n dawt o ChatGPT. Mae hwnna'n a maen nhw newydd disgrifio. Ni ddim di sgwennu hwnna ar y we dim yn un o'n sgwennu unrhyw hwnna. Ond maen nhw wedi galw ni'n witty, babe. Sut? Fi ddim yn deall. Achos Ma' hwnna'n crazy. Ni genuinely ddim wedi sgwennu fel disgrifiad tebyg i hwnna yn unrhyw le. Little do you know, fi fyna yn fel SEO o fel, maen nhw'n witty, maen nhw'n funny. O dan fel pseudonym. Oh, wow. Okay, mae hwnna'n crazy. Ond hefyd, gallu ti literally chwarae'r pod yn Gymraeg a bydde fe'n gallu cyfieithu fe'r Saesneg. Wel, mae hwnna'n mynd i helpu ni, fi'n meddwl. Gallwn ni just dechrau wneud hwnna wedyn rhoi transcript lan, just check o'r subs. Gallwn ni. Mae'n helpu ni. Ie, doedd e ddim yn berffaith, ond oedd e'n syndod o dda. Ie, ond o'n leia bod fel, os mae rhywun yn helpu nhw gan check o'r, as in, twa? Chos nag yw popeth yn bwydo mewn i ChatGPT. Popeth sy'n bodoli byth ar y we yw sut mae ChatGPT yn gweithio, nag yw e. So os fi'n gofyn iddo fe cyfieithu y transcript a wedyn just check o beth sy'n anghywir, wedyn rhoi hwnna lan, bys hwnna'n bwydo nôl mewn. Oh, crazy. Gosh. Methu cael gatw i gyda dim byd nawr, so... O'n i ddim yn plan o... Ti'n bod beth? Allen ni troi i Ffrangeg? Ti'n siarad Ffrangeg? No. Espanol? No. Alright. Be os o'n i'n siarad yn Ffrangeg? No, that wouldn't work. Na ni stick o'r Gymraeg. Yeah. It's fine. Stick with our minority language. Yeah. So, basically, ChatGPT, a world of opportunity... Ond... Oedd hwnna'n swnio fel hysbysiad. ChatGPT, a world of opportunity. Nhw'n definitely ddim yn sponsor ni chwaith. Na. ChatGPT, yeah, a world of opportunity, ond actually... Scary. Bit scary, Bit scary. Bit scary. Just pa i dweud yn y beth, Wel, fi ddim yn anyway. Reit, os ti'n gwrando. Catcher, is it? No, joke. Ond na, o'n i'n fel... So, yeah. Wow. Gael i weld beth sy'n digwydd gyda hwnna. Yeah. Gael i weld beth sy'n digwydd gyda AI. Keep your eyes peeled, guys. AI seems to be getting bigger. Nawr ni check yn ôl wythnos nesaf i roi update ar beth sy'n digwydd yn AI. Be ti'n bod yn fyw fel hoff can Nadolig ti? Achos... Mae hwnna'n segwe mor fas, if bod ni ddim di barod trafod, bod ni'n mynd i... Hey, Catrin Herber, beth yw hoff gan Nadoligaeth ti? Wyt ti'n noffi? Give the Christmas magic away. Drycha, fi'n... Ciptiol i'r llan. Ni wedi bod yn obviously trafod hwn. This is the most cynhyrchydd thing to do. Okay, we need to somehow segue into this. Okay, so, bob blwyddyn, mis Rhagfyr, ni'n defrosto Michael Bublé. Wel, dim ni rhagos, I'm meddwl. Mae rhai pobl yn. Mae'n rai Ceri, mae pawb yn defrosto. Yeah. It's time.
Croeso. Oce, fi'n mynd i wneud ffafr gyda chi a fi'n mynd i edit o hwnna allan achos fi sy'n yn edit o'r audio, ond mae'n rhaid i chi wybod bod fi wedi gofod delu gyda hwnna allan. Oh my god. A fi ddim yn soprano. So. Oh, you don't say. Okay, so, anyway, mae Michael Bublé nôl. Be sydd yn digwydd iddo fe gweddill y flwyddyn? Oedd e arfer neu cyneuon gweddill y flwyddyn, ond ddim yn gwybod os fe yn dim mwy. Ond fel dyna'r peth pan ti'n rhyddhau Christmas album, ti bron yn fel... Pwy ar sy'n neud e a maen nhw wedi cael getaway? Pwy? Fel Mariah Carey, mae hi'n... She's Mrs Christmas. Ariana Grande. Ie, ond fi fel mae hi'n rhyddhau... Mae hi'n neud... Mae gen hi, bysed mewn pots arall. Digon o... Mae hi bysed mewn lot o pots, famously. Pot pwy nawr? Pot pwy nesaf? Wel, Jim Carrey, fi wedi clywed. Jim Carrey eto. Yeah. Fi'n meddwl gay, Ariana Grande. Na, achos mae gen i theory am pobl sydd... Dylen ni ddim speculato. Na, mae hi probably there and it's fine, and I'm not trying to push that on Ariana Grande. As if, Ariana, mae'n fine os oed ti, mae'n fine os oed ti ddim. Yeah, so Ariana Grande, only by we had bloody chat GPT and grand ar y podcast yma. Ond, just achos mae gen i theory, right? Os ti'n rhywun sydd yn serial cheater, esiampl arall, Tristan Thompson, Khloe Kardashian boyfriend, gay. Ydy hwnna'n wir? Na, dwi ddim yn wir. Mae'n just yn... Dyma ti, esiampl o rhywbeth sydd hefyd ddim yn wir. O na, esiampl o theory fi. Rhywun sydd yn serial cheater. Yeah. Fel, i'r extent lle fel, mae hwn yn insane nawr, pam wyt ti dal efo'r person yma. Oh, pointless. Kind of thing. Mae just yn... It's saying something else, fi'n meddwl. A fi'n meddwl gay. Paid syw o fi, chys chi yn amlwg ddim yn gay, and it's fine. Ond mae dyfu theory. Fi gofod cnoi fy'n hawad ar hwn, achos fi definitely nabod pobl in real life. Yeah, so mae'r theory yn gywir. Diolch yn fawr. Yeah. Ond... Ond pwy ddim. So Michael Bublé. Zip my lip ar hwnna. Yeah. Michael Bublé. Right, anyway, Bob Nadolig. He's out. He's out and about. Yeah. Mae dyfa'r album yna. Pryd nath e... Gotta be about 2010 or rhywbeth. Na. Good guess. Yeah? Hit the post, 2011. So, nath e ddod lan gyda'r album Nadolig yna, and it is a classic. Yn good. Mae. Mae fe di sefyll praf amser, dau o Mickey Bubbles. Ond, ti di clywed specifically Santa Baby? Santa Baby. Ydw. Right. Ond fel... Fi'n gwybod bod dwi'n ddim yn headline news, is 13 years old, ond bob blwyddyn, mae'n hawdd i chwerthu'n gymaint, geiriau Santa Baby, version... Boobs. Who version boobs? So, ti'n gwybod pan mae pobl fel really, really often son on gay? And he's so scared of sounding gay for Santa. But ydy newid y geiriau i gyd. Yeah. Like, mae clearly... O fel she... Mae literally, he wants Santa so bad. Na, mae So, ti'n gwybod fel mae'r geiriau greiddiol? Pwy yn canu'r greiddiol? Fi ddim yn gwybod. Na gweld fel proper old. A maen nhw'n canu hyn. Maen nhw'n canu'n really fel... Seductive. Yeah. Santa Baby. Oh. Catherine Herb's album newydd Nadolig, 2025. Yeah. Fi ddim eisiau rhywun meddwl bod fi'n gay for Santa. So fi'n mynd i dweud. Yeah. So, un peth, right? So ti'n gwybod mae'r greiddiol yn mynd, Santa Baby, a 64 convertible to light blue. Yeah. Michael Bublé yn mynd, Santa Buddy. Throughout the whole song. But, well, no, mae fe'n gweud Santa Baby weithiau. Ond I suppose os mae'n gweud Santa Baby gormod, gay. Mae fe'n tri gay. So mae fe'n gofod dweud... Mae gadael cry babies mewn. Mae hwnna just yn confusing. Falle bai. Unwaith mae'n dweud Santa Baby, he obviously gives himself a fright. Mae'n dweud Santa Pally unwaith. Pally? Weird. Dyna ddim hyn o'n gay. Santa Poppy. Sorry, that's erotic. Poppy? Sorry, Santa Poppy is the most homoerotic thing we've ever done. You might as well dweud Santa Daddy. Santa Daddy. Daddy Christmas. Daddy Christmas. And anyway, instead of a 64 convertible, because obviously bydde hwnna'n free gay. Santa Buddy. Yeah. A 65 convertible too. Fi ddim gwybod os rhaid actually fel mwy masculine. Fi angen googlo y gwaniaeth rhwng 64 a 65. Achos mae hwnna'n ridiculous. I bet bod y 65 yn... So be we? 64 convertible. Fe dyna'r gair. It's probably like a Chevrolet neu rhyw car American neu rhywbeth yn dynnu. Yeah.
Mustang. Fi'n gwybod. Maen nhw'n edrych exactly yr un fath. Mae jyst un yn fwy sgwar. Efo'r 65 sydd yn fwy sgwar. Na, 64. Oh. Mae'r 64 yn literally edrych fel petriol. Hefyd, nes I sylweddoli, mae'r 65 yn edrych yn fwy gay. Falle dyna'r underlying 65 Mustang, gay, 64, fine. Bublé's got his... I love that ti wedi dweud bod un yn gay a bod un yn fine. Hwna Really good yw messaging fyna. internalised Hwna mor homophobia fi. internalised homophobia. Ond hefyd, mae hi'n dweud light blue. Na. Steel blue. Steel blue. Steel blue. Oh, I'll wait up iconic. for you, dude. Gay. Oh, gay. Gay. Mae'n type o hwn allan I Santa ar Grindr. Like 100%. I daddy claws. Santa Buddy and hurry down the chimney tonight. Mae fe'n ffain gyda hwnna. Hang on. So mae'n dweud Santa Daddy, fi moyn Santa Daddy ddigwydd. Mae'n dweud Santa Buddy, I'll hurry down the chimney tonight. Fe dyn nhw'n dweud? And hurry down. I'll hurry down the chimney. Okay, boobs. Oh my god. Wow. Wedyn. Oh, funny. Mae'n mynd, think of all the fun I've missed. Think of all the Harrys. Because mae ddim eisiau dweud fellas, because otherwise gay for Santa. Fair enough. I Yeah, guess. I get that. Because, you know, fine. Ddim yn kiss the Harrys. fellas. Fine. Yeah. Harrys. Oedd na un bit arall. Hang on. Oh, yeah. Come and trim my Christmas tree with some decorations bought at... Beth yw'r geiriau greiddiol, ti'n cofio? You and me? Na, sa'n gwybod. Bought at Tiffany. Oh, yeah. Tiffany, gay! Gay, can't be Tiffany. Wel, ti'n gwybod ble mae Mickey Bubbles yn cael Christmas decorations a? Ble? Mercedes. Famous for their Christmas decorations. Sut bought at Mercedes? Mae'n mynd, come and trim my Christmas tree, gay, with some decorations bought at Mercedes. Ydy'r 64 yn Mercedes? Na, Mae jyst yn trefod yn gymaint o ceir mewn, because obviously dyw dynion hoiw ddim yn gyrru ceir. So os mae fe'n gyrru ceir, he can't be gay. O, mae'r 65 Mercedes convertible yn edrych yn weddol camp. Fi'n confused yn gyffredinol gan y gan yma. Y ffaith bod e'n hefyd yn rhoi cwpl o babies mewn, mae'n rhoi bach o confusion. Mae'n un baby, multiple buddies, one Pally and a Poppy. Pappy. Creepy. Wow. Michael, babe. Sort it out. Hurry down the chimney. Hurry. Tonight. Gan bod yn Nadolig, dyn ni wedi cael anreg bach i'n gilydd I agor ar y pod. Do. So, fi'n mynd I roi fi I ti'n gynta, Herbs. Okay. Diolch. Bach o stori cyn I ti... Na, ni... Diolch I agor yn gynta. Okay. Fi yn teimlo'n festive. Ni'n Christmas jumpers ni. Mae gen I Snowball. Fi'n caru Snowball. Advocate a Lemonade. A mae gan Cat Morris Virgin Snowball, ironically. Rude. Joke. Sef Lemonade. Lemonade, yeah. Rhaid fi gyrru. A hefyd, sa'n lico fel... Be ti'n galw nhw? Fel creamy alcohol. Yeah, mae'n fair enough. Good te. Anyway. So, agor lan Diolch. yr anreg. Oh my god, Secret Mwyaf Santa stressful yn y byd. gyda'r ddwy o ni. Tybed gan pwy. Ie, Mae Sean hwn really Conn, cute. Sorry, fi ddim cyfrinach- actually. Mae angen gair am Sean Conn cyfrinachol. Corn cyfrinachol fi wedi clywed pobl yn gael o. A bit weird. Bach yn rhy hir. So fi'n agor hwn nawr? Agor hwn nawr, ie. Yeah. Okay. Great. Diolch. Oh. Go on, te, disgrifio fe. Brilliant. So, beth sydd gen I yn anreg gan Sean Corn/Cat yw beth sydd yn kind of edrych fel addurn Nadolig. Ydi. Ond mae'n tegan bach plastig ar darn o riban a'r anifail ar y tegan yw Golden Retriever. Mae hwnna'n brilliant. Diolch Hwnna'n fawr. really sweet. So, y stori tu ôl hwn, o rhaid I fi perfformio minor surgery ar y ci. Achos yn reiddiol, nes I prynu popeth I wneud snow globe I ti. Oh my gosh. Yeah, cos ni'n meddwl, Dramatic. t'wo, Hwnna'n really snow cute. globe. So, es I un o fave shops fi, Hobby Crafts, nôl y pethau, a dath y ci yn y post, a oedd y ci yn rhy fawr I ffitio trwy. So, rhaid fi torri coes y ci, ac oedd hwnna'n
really traumatic I fi yn benodol, PTSD, achos oedd ffrind gorau fi, Fern, Jasper, Jabba Rooney, Jabba the Hutt, gath un o'i coesau di torri off, ac oedd yn three-legged am flynyddoedd, bechod. So oedd hwnna'n really traumatic. A wedyn, nath hwnna dal fe'n gweithio, ni fel, reit, fi angen bod yn crafty fan hyn. So nes I superglue ar y coes, no mlaen. Bys yn neb yn gwybod? Na. A wedyn nes I trio roi fe ar shot glass, so trio ffitio fe mewn ffordd yna. Ges I superglue dros dwylo fi gyd, oedden nhw gyd yn wyn dros counters Sam, superglue, o rai fi ffailo fe off. And y diwedd, oedd Sam, God bless her, dweud fi, why don't you just turn it into a bauble? O'n I fel, you're a bloody genius. So dyna ti, bauble Nadolig. Wel diolch, byddai'n mynd yn syth ar y goed then. Cute. Ni. Hyfryd. Oce, fi'n teimlo fel fi ddim di... A bod yn honest, mynd i'r un ymdrach. Ond fi'n cael bit fi'n meddwl bydde ti'n joio. OK, diolch. Fi chwaith heb lapio nhw. Yn anffodus diw'r... Fi jyst i roi nhw mewn... hosan. Ond ti'n licio hosan? Ie, ond ga i gadw'r hosan, please. OK. Dwi ddim yn really rhan o fe. Na, mae'n fine. Diolch, Nadolig llawer. Diolch. OK. By the way, hosan Nadolig, obviously, ddim fel... Just hosan normal. Football sock fi. OK, fi'n mynd I trio gas o beth. Shut up. Fi wedi cael fel 60 Terry Chocolate Oranges yn barod. Ydy yn y Terry Chocolate Orange? Ti'n haffi ti gael un mwy? O, dwi'n wir, achos fi wedi goffen un yn barod. Fi'n cofio ti'n gweud. Diolch. Achos... Hoff chocolate fi. Pan nes di a Fern a Branch, ffrind arall ni, ddod draw I TV... Oedd e cyn X's and O's? Ie, cyn I ni fynd I noson o'r enw X's and O's, sy'n fel noson sort of queer lesbian-y allan yng Nghaerdydd. Nes di weld un o'r rhain on TV a mynd, oh my god, be mae hwn yn dal yn neud fan hyn, mae'r hyd ar ôl Nadolig, gai gael e. A nes di roi fe yn freezer fi, cos o ti eisiau fe'n really oer. A nes di just ffeindio fe'n y freezer. So dyma'n fresh. Just mae hwnna'n top tip I chi, os chi'n bit o Terry's, neu os chi'n bit I trio Terry's, rho fe yn y freezer, achos mae fe fel... Game changer. Hefyd, beth sy'n dda am Terry's, I don't work for Terry's, beth sy'n dda am Terry's yw, fi jyst yn licio bach o chocolate ar ôl cinio, os I'n licio pudding fel llawn, so fi jyst yn cael slice, achos mae'n pre-sliced snack. So, fi wedi cael 2 yn barod am dolyg, so fi'n gobeithio, dyma... Rhif 3, Lucas. Gobeithio 2 mwy. OK, mae'n rhywbeth arall yn y hosan. Un peth arall. Okay. Un peth arall. Ydy'n lipsil? Na. It's lipsil. Ond mae'n... mae'n mwy na hynny. Lip mask. Wow. So, plumping. Beth ti'n trio dweud? Oh, dear. Yeah, but that's fine. I don't know, mae'n just an overnight mask, cos fi byth yn gweld... Mask? I think ti'n gallu. Fi ddim yn gwybod. Ond ti'n... wastod yn rhoi lip salve mlaen. A mae hwn yn mynd I fod yn amazing dros Nadolig, so diolch yn fawr. Ie, gyfaliad ti'n nabod fi'n dda. Dim problem. Diolch. Na, diolch I ti. Fi'n thrilled am hwn. Ti'n mynd I Birmingham nes ti weid, dros dolyg. Dros Nadolig ar dydd San Steffan. Iawn. Cos mae teulu Rach yn byw yna? Ydyn, a mae'n eitha lot ohonyn nhw. Okay. So... Fe tro gyntaf ti'n mynd I gwrdd nhw? Fi byth di gwrdd unrhyw un ohonyn nhw o'r blaen. So ni di bod gyda gilydd 5 mis, so fi ddim di gwrdd dim un o'n nhw eto. Just achos, I don't know, ni di bod yn really brysur. O'n i'n plano mynd lan yna'n gynt neu be bynnag, ond rhwng popeth. Oedd just ddim digwydd yn arfi fel... Wel, a ti'n cwrdd nhw gyd ar yr un tro, neu? So, di rieni ddim gyda'i gilydd, so byddai'n cwrdd a... Mam hi, partner mam hi, chwaer hi, a partner chwaer hi, fi'n meddwl, I gyd mewn un go. A wedyn byddai'n cwrdd a I thad hi, partner I thad hi, brawd hi a braw bach hi. Wow, okay, lot. Fi'n meddwl un peth sydd yn dda am y ffaith bod fi ddim di cwrdd nhw fel yn really, really gynnar, yw bod ni di gallu trafod lot am teuluoedd ni. So nath I gwrdd y rai fi teulu fi yn penblwydd fi, oedd hwnna diwedd Hydref. So, mae hi wedi gwneud hwnna'n barod, ond fi wedi cael digon amser I glywed digon o straeon amdano nhw, I sort of cael bach o ddarlun o sut mae pobl yn operato, dynamics. Mae dynamics teuluoedd yn gallu bod yn gymleth hefyd yn dydyn. So nes I hefyd roi'r cwestiwn yma i'r lesbians lleol.
i'r grŵp WhatsApp. Ie, os chi ddim yn gwybod, y lesbians lleol, y grŵp WhatsApp ni'n holi lot o gwestiynau iddyn nhw, ond dos rhaid nhw ddim yn lleol, a dos lot o nhw ddim yn lesbians. Maen nhw'n dealing with the LGBT in some capacity. This is the name I've given them, so dyma ni. Ond tan bod rhywun yn dod lan a enw well, dyma fe ni gael nhw. New Year's resolution. Yeah, okay, fine. Enw mwy accurate. Yeah, mwy representative o be ydyn nhw. Yeah. Ond mae rai nhw wedi dod nôl, so, nawn ni chwarae. Nawn ni chwarae un loes gyda. Ti'n moyn sôn wrthyn ni pwy yw loes? Okay. Loes i G. Mae Loes yn gweithio gyda fi. Ti di, I guess, gweithio gyda i hefyd. Ond mae actually'n byw lawr y stryd hefyd. So, Falle, nawn ni... A pal and a colleague. Pali. Pali. Santa Pali, yeah. So, yeah, dyna chi Loes. Dyma Loes. Pan nes i gyfarfod rhieni yng Nghyn Gariad am tro cynta, a bob ddim yn gred cystal a sa unrhyw un yn gallu obeithio, tan ddath amser mynd i ngwely. A ges i'n hebrwng i stafell wahanol i fy nghariad. O'n i wedi synnu braidd, felly nes i just ddim herio'r peth. Nath yng nghariad i wedyn ddeitha fi jyst fynd i'w stafell hi ymhen rhyw awr pan oedd i rhieni hi'n cysgu. O'n i yn eitha cyntyn o wneud hynny, achos o'n i'n eisiau pechu rhieni hi, ond nath hi fy argyhoeddi fi o bysa bob ddim yn ffain. So o'n i'n meddwl bod ni wedi cael geto efo hi, tan amser brecwast, pan oedd i mam hi yn llawer llai cyfeillgar nag oedd i diwrnod cynt. Dwi'n ama na fydd hyn yn issue i chdi, Cat, ond dyna un don't gynno fi. Drwg. Fi'n... Ddygyoni. Wel, achos o'n i'n cofio pan nath, oedd gen i cyngariad, a pan oedd controversial, boy, pan oedd e'n byw yn Bath, a so pan oedd e'n dod, o rhaid ni mynd i'n tai yn gilydd am fel weekend, bys rhaid ni cysgu mewn stafelloedd ar wahân. Really? A o'ch chi yn cysgu mewn stafelloedd ar wahân? Yn TV, o'n i yn, ond pan ni yn TV, oeddwn ni'n cysgu mewn gwlau ar wahân ond yn rhywun stafell. So obviously sa'n mynd i gysgu ar y camp bed ar llawr, fel I'm gonna be in the double bed gyda mattress go iawn, ti'n bo? Ond, yeah. Mae lot of fan kind of pretense. Yeah, ond fi eisiau gwybod pa oed oedd Loes pan oedd hwn yn digwydd. Fel, os ydyn nhw'n ffully o'n i'n fel 16 ar yr amser, so fair play, da iawn mam. Ond fel, os y ti'n full grown adult... Mae da fi deimlad, fi ddim yn gwybod hwn, ond mae da fi deimlad oedd hi'n fel easy late 20s. Wow, yeah. Yn y cyd-destun fi'n sort of gwybod, Loes, sorry os fi'n wrong. Ond fel fi'n siŵr oedd hi'n, well, proper oedolyn. Yeah. Diddorol. I know. Okay, so, sa'n gwybod os mae hwnna'n digon o gyngor i ti, ond mwy o horror story. Yeah, ond ti'n gwybod sut ni'n swifo hwnna? Sut? Ni'n aws mewn gwesti! Hey, da iawn. So, okay, mae'r un nesa yw Beth. So mae Beth yn cyn-gariad o blynyddoedd yn ôl, pan o'n i'n 15, 16, going through it. O'n i mewn... Half a lifetime ago. Oedd, ew. I know. Oh my god, mae'n crazy. Ond mae hi yn briod i ferch lyflu ath i ysgol fi, a mae gen nhw plentyn bach, the cutest child in all of world. Dyma be mae Beth yn dweud. What I will say is maybe when I met Rashine's wider family, her grandpa didn't actually know, because Rasheen was in a 13-year straight relationship before me. And we weren't sure how he was going to take it, and we thought, well, he's old enough, he might not even know. And about 30 minutes in, he pulled me into the kitchen and asked me, what the fuck is going on with you two? I absolutely shat myself, because I was a fully out adult. I hadn't been being secretive like that for years. So I just came clean and was honest, and bless him, he took my hand, he shook my hand, he said, welcome to the family. Aww. But it could have gone so horribly wrong. So maybe just open and honest for all. Cute. Aww. Open and honest, right, catch and cad mewn. Love a happy ending. Well, I mean, open Spill and honest. your secrets. Fi'n poeni ti'n bach bod fi'n mynd i siarad gormod, cos ti yn siarad lot. Chatty gal. Ond just cael, okay, top tip fi am hwnna, drink in hand at all times.
a just cadw dy hun, fel non-alcoholic, so bod ti ddim yn smashed. Glug, glug, glug. Virgin cocktails yr holl noson. Ond just cadw fe gyda ti, so wedyn ti gallu just, check yourself a mynd i yfed. Twa? Yeah. Stop at dy hun siarad. Na. Stop at dy hun siarad. Siarad, okay. ond fel... Yeah. Cos fi'n meddwl, mae dy reid sort of the opposite thing, ble mae hi'n gallu bod yn eitha dawel i ddechrau gyda, mae hi'n fel she'll dip a toe in, a wedyn mae'n super chatty a fel sociable, mae'n really hoffi bod rhwng pobl, ond mae hi'n bach yn fwy... Mae'n cymryd... Mae hi'n un fel, os o'n ni ar nature documentary, mae hi'n fel un o'r anifeiliaid yna sydd yn pwyso nôl, asesu'r sefyllfa, wedyn yn camu'n ofalus, ond ddim yn... A fi fel... Just rhaid yn gwmpas lle. Yeah, Golden exactly. Retriever. Oh yeah, bach fel Golden Retriever. Ond, fi honestly ddim yn siŵr bod fi'n gallu wneud ffordd arall. So, na, ond ti angen bod yn ti dy hun, fel... Wel. Ond just take it back a couple layers. Wel, ti eisiau gwybod beth nath Rachel at y fi pan o'n i'n gofyn am fel cyngor pawb. Nath hi just halo on at y fi, nath hi ddim roi fan y grŵp. Top tip for meeting the parents, just be yourself, because that's all you can do. Oh, cute. Cute. Fi yn edrych mlaen, fi'n meddwl bod yn really nice. Yeah, byd. Ond, na'i report yn ôl o'r hwnna, wythnos nesa. Yeah. Wythnos nesa, okay. So wythnos nesa, bydd yn flwyddyn newydd. Beth yn y byd? Bydd yn flwyddyn newydd. Lle mae'r blwyddyn yma di mynd? Bydd ni edrych nôl at Lenny. Ie, nawn ni edrych nôl ar y flwyddyn ein hoff pethau sydd wedi digwydd. Ie, fi'n meddwl hoff pethau sydd wedi digwydd i ni, a hefyd, chaos, a hefyd, though, fi eisiau siarad am hoff lesbian pop culture moments fi. Oh my gosh, yeah. Absolutely. Okay. Can't wait. Cool. Wel, Nadolig llawen. Nadolig llawen. Awn ni fita cacena a yfed a joio. Be merry. Yeah. Make the Yuletide gay unwaith eto. Unwaith eto. Fi'n mynd i fod yn making the Yuletide gay tan y flwyddyn newydd. On that note. Diolch yn fawr. Ta-da!